Birta angton pen birta thepi le arjupon-ik sinang. Deithor Varesai-B along Deithor pen Rongbonghat kacheleng atovar kahenopik pen ajok cheroktok pen kachingvai kapadopon. Inut Khorsing Terang ke-e karche pen amethang ahem aphan kachingthur asai keklempon. Jasemet Deithor Varesai-B along Deithor Social Welfare Development Committee atum pen paterpiponsi Deithor pen Rongbonghat an kacheleng atovar Lengbong lapen Likbuk lahaihui kedo-o pen ajok kedam kevang akesung thetanlo pusi jasemet labangso kachingvai amei along tovar aphansi ardi piponlo. Pen halapu PWD chokomar atum aphan sitame Lengbong haihui sitame kethok-et pen kepaklam lapji aphan sitame PWD chokomar atum aphan pachinipon. Lapen halapu sangti arlong amohondar atum aphan sitame prapjin pen tovar sangti nangthokpikruiji aphan sitame kachiningri mate kapachinipon. Athe labangso atovar ke ke-ongdung atum akenangsot kachehelat nangji atovarlo. Lasi labangso atovar alam jasemet nelitum kachingvai amei along sitame ardi pipon nangkoklo. Athe labangso atovar ke school, college, hospital lapen hithi haihui lapen prekjam prekjam akenangsot nai kachehelat vek nangji atovarlo pusi pachinipon. Labangso kachingvai amei along Deithor Social Welfare Development Committee ameiphu Longki Bey, chunbang Amoron Terang, Deithor Rangsali Development Committee ameiphu chunbang lapen Duarbagori Rong Asar klembang Havar Amei klembang Jiten Hanse lapen Deithor pen Rongbonghat arat atum ongdung pen labangso kachingvai amei along chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Kaprek alam kali, just ne tovar alam si nelitum chingvailo. Lasi labangso tovar alam aphuthak kachingvai along nangchetongdun VDP pen chenglok, Rong Asar pen chenglok, lapen Thedong, ladak Hanboka, Rongbonghat arat amei inut banghini dolo, lapen apar sitame KSA do, lapen nelitum ahokpet pini labangso kephapon abang ke dak Deithor Social Welfare Development Committee pensi phaponlo, lake kephapon chot, athe isi am kachingrum aphan ham, isi hamphang do nai pu aphansi kephapon chot, lasi alam abang lalo, lasi kechengsi abang ke neli chiningri pen pachini ingtung lalo, prapjin pen la Deithor pen Rongbonghat adak PWD along achokomar atum aphansi pachini ingtung, alanglitum prapjin pen la Lengbong Lengplek keplengdun do, labangso abang langthu pen kepakreng klongji aphansi chiningrilo, lapen labangso along PWD authority lapen labangso in charge atum do, alanglitum ardi en pen kevang ilang arui pen abang ke Lengbong Lengplek alang kethuji aphansi chiningri pen pachiniponlo, lapen apar sitame chiningri ingtung, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame chiningri kangtung, athe labangso atovar along kedamtang apor sitame long-e somponlo apor sitame lapuson kopine kesung dokok thai pu mene tangponpedet nangnak dokoklo, lasi rat akar-i abang alangli sitame Duarbagori arat aphan matha pen apar sitame Karbi Anglong apharman alangli ning kethe mate alangli jinso matha pen labangso Duarbagori Krongplut National Highway lo, Karbi Anglong National Highway lo, PWD road abang prapjin pen nangselampi asonte mesenji pusi nelitum arat pen chiningrilo, lapen apar sitame nelitum Bokajan LA angkang Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Doctor Numal Momin sir aphan sitame chiningrilo, alangli labangso Deithor Rongbonghat Deihori atovar abang initiative en pen prapjin pen Hema Malini ang-om ason alangli selamji pu do, lasi labangso selam asonte meparpikji lapen nelitum lapu arat kar-i sitame lahenlo, lapen prapjin pen alangli sitame labangso tovar aphuthak ardi enpo pusi ningthelo, lapen kejutsi abang ke lalo, nelitum pini kachingvaipon alamthe abang ke non prapjin pen sangti arlong keroi amoholdar atum aphansi chiningri padikrim alam lahenlo. Irui angbong alanglitum school kedam osomar atum aphan matha pen keso kelang ke-un-e atum kedam abang kasiksak aphan matha pen nangselampi prui prui asonte mesenji pusi alanglitum aphan chiningri padopon. Lapen apar sitame labangso ateng pen nangchedonlo pute alanglitum aphan choro parpiklo, jongsi nangchedon thuthedet lipung te rat si kaningje, neli le kaningje pu alam kali, rat si kaningje, tovar abang ke rangkha nangkok pusi pu, la ardi klur ardi klur, sangti arlong kepon atrak hui abang ke rangkha nangkok pusi pu, lasi halaso angdeng lo lipute mo hin hin ning che-oi dokok-i, lasi mana sitame kachinghon kajijinso chematha seroi pu matha ra nanglitum prapjin pen la nelitum rat kachiningri ateng pen moholdar atum sitame nangselampi asonte mesenji pusi chiningri pen pachiniponlo. Lapen apar sitame kejutsi abang lalo, nelitum laphan laphan pu jongponpe, abangphutin sitame nelitum mena kacheleng atovar lo, moholdar sitame alanglitum sitame laso atovar si dambomlo, lapen alanglitum kecho-i avan apharman kacheselam sitame laso atovar pensi cheleng-ibomlo. Lasi ilitum Nana lam chidinde pin pen, kadokave ilitum chesong rapet pen, labangso tovar pamesenji aphan tangte bor-i rapet nang. Atovar le mesenlo le pute ilitum kadokave sitame nongme ta mesenpo lapen kadokave sitame ilitum joike joi vanpo pusi ili ningthe lapen chiningri pen pachinipon. Khorsing Terang alangli ke-e karche pen loksi alangli hem rit along dorplup an avarsai chepalongponlo. Alangli hem rit gari motor haihui lapen asomar lo kapacharli haihui an sitame dorplup an alangli ke-e karche pen loksi ali chepalongponlo. Khorsing Terang katiki ahormu mate ke-e karchepon ason lake kechengsi kovesi e archeponlo lapen theso haihui sitame archeponlo lapen laso katiki along aningkanvang ale kachepalongthuji aphan theso katiki lapen kove katiki along sitame tharmit ke-ik mate black turmeric pu atharmit haihui e archeponsi aningkanvang sitame thedung ale chepalongponlo. Lason thakthaksi Khorsing Terang pen Karbi Anglong arat atum aphan an sitame kachiningri ta padopon. Abangphutin sitame ke-e karche aphan ardi piponra amethang methang ahem aphan kachingthur asai klempon nangji pusi chiningri padopon. Dipluso pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. English na dulu aja mane laso ahut abang mane kecholong le keduk doji he. Keduk do ta mane bor-i nangpo ke bor-i pen jongsi mo ningkan phli pho lote, ilitum mane ahir mane athe longpo, athe longlo pulote itum mane neli pudam ya te pulo pate kove tame, theso tame, tot lun pensi mane cholongpo, mane methang klemkledet ta mane chunpo. Mane lahai abari bethu jongsi cholo pute inut arleng kethe atenglo. Neli pudam ya abang ke. Lasi mane non kadokave ta mane methang si chingthur nangji pulo pulote bari tiki nangpo, rit inglong ari pan nangpo, inglong ari kepan pen loge loge la rit ta sok ta nong nangpo, laso along itum kove tame honsra tame e nangpo. Bari ahormu. Kali pulo pute ningkan isi pen jongsi ale palongji pute net first abang sok nong nangpo, next abang ke aram po, laso aram aningkan ke mane honsra pini ta dukumat. Anke thanpong ikilo. Ale ke-ong nai ke neli matha dam ateng pute ningkan isi pen kelong ke tharmi pong ikla le dun nai lo. Neli pudam ikilo. Lahai le klemlo pute ke chingthur ya bai varsai abang ke jam chot. Ningkan isi pen la poisa ke-ong nai ke tharmi pong ik ta tikilo pute. La tharmi pong ik jongsi ke tikilo pute chiri isi along achili nai ke ko-an lo mane kuntel isi atharmi pong iklo pute ningkan isi la chiri isi along mane laso atharmi pong ik pura dor. Anke laso tharmi mesen pulo pute ningkan isi along mane kuntel phlikep ra pho throk an ulai, ton thom, ton phli ra kuntel pho kuntel throk an ulai. Te theso abang ke aningkan pen ke mane ahut pen komchet adu, ahut pen batchet adu. Aningkan pen ke mane athe abang pini suri pho, suri kep la-an ulai. Ya, aningkan pen pulo pute ulai ulo pute athe do ulo pute laso aningkan abang ke apoisa ta ong muchot. Lasi mane neli kipuji abang ke ili jongsi hem kechingthur nangji pulo pute itum mane sai ta tiki nangpo, sai ketiki along bari ahormu i nangpo. Non neli kini invet ke mathathe pulo pute rit keklem along mane ajir keding ahormu kove tame, theso tame ilo pute mane ningkan pho pen lo pute mane asap sap ale lo ningkan nerkep lo pulo pute theso tame kove tame athe pura longpo. Anke kove along tame aprofit do, lapen theso along ta aprofit do. Neli matha dam ke lasi mane neli puji abang ke Karbi la ili in tribal atum abang ke non inglong atok anu si do, lasi kadokave ta ilitum longle abang ke non amat ke igun ede apotsi. Mane kadokave ta lahai longle jongsi hem chingthur nangji pulo pute sai ketiki abang, sok ketiki lo kechot abang ke plangple mane ke. Mane lasi kove, theso, lapen lahai havi tangka pen lo ke? Oh, lahai tangka lo mane theso asap, kove asap, lapen pu tharmi ra poisa asap, lapu pensi pu pala pen lapusi pangrup si mane chikim lo. Lapen gari tame lahai poisa pensi mane komsi mane. Hello, ilitum akorte Khorsing Terang gari lo, alangli Bolero pickup si kenam, alangli kheti keklem pen ajoksi alangli penang an hem rit lapen osomar lo kepacharli lapen gari motor kadokave tame alang. Tangte pini abirta ke la-ansi kangtonponlo, dome thakme, kardom.